မိတ်ဆွေများအားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျာနော်ကျွန်တော်တို့ယခုဂျပန်နိုင်ငံကထုတ်လုပ်ထားသောကားများကိုကျွန်တော်တို့ပြောပြပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုလည်း like and subscribe လုပ်ဖို့မမေ့ပါနဲ့နော်ဂျပန်နိုင်ငံဒီကမ္ဘာကြီးမားဆုံးနှင့်အရေးသွေးမြင့်မားဆုံးကားထုတ်လုပ်သည့်နိုင်ငံတစ်ခုဖြစ်ပါသည်ဂျပန်ကားများသည်နည်းပညာမြင့်မားခြင်းယုံကြည်စိတ်ချရခြင်းလောင်စာဆီရွှေတာနိုင်ခြင်းနှင့်ဘေးကင်းလုံခြုံမှုစံနှုန်းများကြောင့်ကမ္ဘာတဝန်းတွင်လူကြိုက်များပါသည်ဂျပန်ကားထုတ်လုပ်သည့်ကုမ္ပဏီကြီးများနှင့်၎င်းတို့၏ထင်ရှားသောကားအမျိုးအစားများကိုကျွန်တော်ဖော်ပြထားပါတယ်ဗျနော် Toyota ဆိုတာသည်ကမ္ဘာအကြီးမားဆုံးထုတ်လုပ်သည့်ကုမ္ပဏီတစ်ခုဖြစ်ပြီးနိုင်ငံတွင်ပေါ့ဂျပန်နိုင်ငံတွင်အခြေစိုက်ပါသည်နော် Toyota ထဲမှာတော့အထင်ရှားဆုံးကတော့ Toyota Corolla ဆိုရင်တော့စီးပွားဖြစ်ကားတစ်မျိုးဖြစ်ပြီးကမ္ဘာတဝန်းတွင်အယောင်ရဆုံးကားထဲမှာလည်းပါပါတယ်ပေါ့နော်နောက်ကားတစ်စီးကတော့ Toyota Camry ပေါ့နော် Toyota Camry တက်တာရှိသောကားဖြစ်သည်ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်ကျွန်တော်တို့ Honda ထဲကပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ Honda ကားသည်ကားများအပြင်မော်တော်ဆိုင်ကယ်များကိုလည်းထုတ်လုပ်ပါသည်ထင်ရှားသောကားများကတော့ Honda ထဲမှာတော့ Honda Civic သည်စီးပွားရေးကားတစ်မျိုးဖြစ်ပြီးစွမ်းဆောင်ရင်လည်းမြင့်မားပါတယ်เนาะ Honda ထဲမှာဆိုရင်တော့ကားအမျိုးအစားအများကြီးရှိပါတယ်ဗျเนาะကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ Honda CR-V ဆိုရင်လည်းလူကြိုက်များပါတယ်ဒါမဲ့ Honda CR-V ကိုထုတ်လုပ်ထားတဲ့နိုင်ငံကတော့ဂျပန်နိုင်ငံပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျနောက်တော့ကျွန်တော်တို့လူအကြိုက်အများဆုံးကားလေးရဲ့အကြောင်းကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ Nissan ပါပဲဗျာနော် Nissan ဆိုတာလည်းနီးပညာမြင့်မားသောကားများတွင်ပါပါတယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ Nissan Altima စီးပွားဖြစ်ကားတစ်မျိုးဖြစ်ပြီးလောင်စာဆီရွှေတာနိုင်မှုကြောင့်လူကြိုက်များသည်ပေါ့နော် Nissan ထဲမှာဆိုရင်တော့ကားဆုံလင်းရှိပါတယ် X3 လည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ကားဆိုရင်တော့ Nissan ထဲမှာအများဆုံးအဖြစ်လူကြိုက်လည်းများတာပေါ့နော်နောက် Toyota ထဲမှာဆိုရင်တော့မိသားစုအလိုက်စီးဖို့အတွက်ဆိုရင် Alphard ကားလေးတစ်ခုရှိပါတယ်ဗျာ Alphard ဆိုရင်ဒါမိသားစုလိုက်စီးဖို့သွားဖို့လာဖို့အရန်ကိုတက်တာရှိပြီးစီးလို့လည်းကောင်းပါတယ်ဗျာเนาะအဲ့ကောင်လေးဆိုရင်လည်းကားကိုဂျပန်နိုင်ငံမှာအခြေခံချပြီးတော့ထုတ်လုပ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်နောက် Toyota Wish ဒီဇိုင်းတစ်မျိုးရှိပါတယ်ဗျအဲ့ကောင်လည်း Toyota ကုမ္ပဏီကပဲထုတ်လုပ်တာပါဒီကောင်လေးဆိုရင်လည်းမိသားစုအလိုက်စီးလို့ရပါတယ် Toyota Wish ဆိုရင်တော့ engine power 1.8 2.0 AS grade เนาะဒီကောင်ဆိုရင်သူ့ grade နဲ့သူရှိတယ်သူ့ဟာနဲ့သူလာတယ် 2wheel ရှိသလို 4wheel လည်းရှိပါတယ်ဗျเนาะဂျပန်နိုင်ငံမှာ model အမြင့်ဆုံး modify ထုတ်ထားတာတော့2019အထိထုတ်ထားပါတယ်ဗျเนาะ modify ဝင်တာတော့ကျွန်တော်တို့မဲဆောက်ကိုလည်းဝင်ပါတယ်မဝင်ဘူးမဟုတ်ပါဘူးเนาะဝင်တဲ့ကားဆိုရင်တော့ဝင်ပါတယ်နောက်တော်တော်များများကြိုက်ကြတာတော့ Toyota Wish ကိုတော့ကြိုက်တယ်ဗျเนาะကျွန်တော်တို့အခုပြောရမယ့်ကားလေးอ่ะဆိုရင်တော့ Toyota ထဲက Sexy Van Probox ပေါ့เนาะ Sexy တို့ Probox လို့ဆိုရင်1 power 2 power 3 power 4 power เนาะကျွန်တော်တို့အခေါ်ဝေါ်များတာတော့နှလုံးနှစ်ချက်လေးလုံးလေးချက်ပေါ့เนาะအဲ့လိုခေါ်တာများတယ်ပေါ့เนาะနောက် Probox Sexy ဆိုလို့ရှိရင်တော့ engine power 1.5 ဖြစ်ပြီးတော့ကားအကျန်းလုံးဝအခန့်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော် Probox Sexy ဆိုရင်လည်းလူလုံးဝကိုအသုံးများပါတယ်တောင်တက်မလားတောင်ဆင်းမလားပေါ့နော်လုံးဝအကျန်းခန့်ဆုံးကားလေးတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော်ကျွန်တော်တို့အသုံးအများဆုံးကားဆိုရင်တော့ Honda အုပ်စုထဲကကားပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Honda အုပ်စုထဲမှာဆိုရင်တော့GP1 GE6 နောက်တော့ဒီကောင်လေးနဲ့လိုက်ပြီးတူနေတဲ့ကားတွေကတော့ shuttle လေးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီဇိုင်းကတော့ကွာတာပေါ့နော်နာမည်ကားကတော့ဒီကားလေးတွေဆိုရင်လုံးဝစီးဖို့အတွက်မိသားစုနဲ့ဖျားဖူးပဲသွားမလားဒါမှမဟုတ်ရင်တနေရာပဲခရီးထွက်မလားလုံးဝကိုကောင်းပါတယ်ဗျာနော်ကျွန်တော်တို့ဒီဇိုင်းကာလာတွေဆိုရင်လည်းဂျပန်နိုင်ငံမှာအခြေခံထားပြီးတော့ဆက်နီးပညာတွေနဲ့ထုတ်လုပ်ထားတဲ့ကားတွေမလို့ကျွန်တော်တို့လည်းအစ်တော့ဝယ်မစီးရဘူးဗျအဟောင်းပဲစီးရတာပေါ့နော်
ကျွန်တော်တို့မန်ဆောက် free zone မှာဆိုရင်လည်းလူကြီးမင်းများကြိုင်းနေတတ်မဲ့ကားများရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းဝယ်ယူအားပေးလို့ရပါတယ်ဗျာเนาะကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုလည်း like and subscribe လုပ်ဖို့မမေ့ပါနဲ့ဗျာเนาะနောက်ထပ်ဗီဒီယိုများကိုဆက်၍ကြည့်ဖို့အတွက်နောက်ဗီဒီယိုများကိုလည်းတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာနောက်ကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ Nissan Juke เนาะနောက် Kluga နောက် Outlander Ranger เนาะဒီကားလေးဆိုရင်ကျွန်တော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုလေးတွေထဲမှာတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะကားတွေကတော့အများကြီးရှိပါတယ်ဗျာเนาะ Toyota Wish Boxy X3 เนาะကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးသွားမယ့်ကားကတော့ Crown အတလင်းနဲ့ Crown Royal Salon အကြောင်းလေးကိုနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတစ်ပုဒ်မှာတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာเนาะCrown အတလင်းနဲ့ Crown Royal Salon ဆိုရင်တော့ 2.5 3.0 3.5 engine power ထိလာပြီးတော့နောက်တော့ဂျပန်နိုင်ငံမှာအယောင်ရဆုံးကားလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျအဲ့ဒီကားလေးကိုတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတစ်ပုဒ်မှာတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကို like and subscribe လုပ်ဖို့လည်းမမေ့ပါနဲ့ Right, listen up, petrol heads. We're talking about Japanese cars today. Those plucky little things from the land of the rising sun. You know, sushi, sumo wrestlers, and incredibly reliable cars. Who would have thought they'd conquer the world? Germans? Please. Americans? Don't make me laugh. The Japanese, they came out of nowhere. Tiny cars at first, cheap and cheerful. But then, something happened. They got good, bloody good, and they haven't looked back since. So buckle up because we're going on a journey. From humble beginnings to hybrid hypercars, we're covering it all. Get ready to be amazed. Now before we get to the exciting stuff, let's rewind a bit. Back in the day, Japan wasn't exactly known for its cars, more like textiles and whatnot. But then, a certain Mr. Kiichiro Toyota decided to shake things up. He took a trip to America, saw how they did things and thought, we can do better, and you know what? He was right. Toyota, named after the big man himself, started churning out cars. Not the prettiest things, mind you, but they were reliable and affordable, just what the people needed. Other companies like Honda and Nissan soon followed. They started small, but they had big ambitions. Little did they know they were about to change the world. Here's the thing about the Japanese, they're obsessed with quality, and it shows in their cars. They took the best bits from everyone else and made them even better. Engines, bulletproof, gearboxes, slicker than a greased ferret, handling, like they were glued to the road. And the best part, they were built to last. They didn't just stop there. Oh no, they were always innovating. Front-wheel drive, fuel injection, you name it, the Japanese were at the forefront. They were like the Usain Bolt of the car world, leaving everyone else in their dust. Now let's talk about the cars themselves. The Japanese have produced some absolute icons over the years. The Toyota Corolla, for instance. The best-selling car of all time. And for good reason, it's reliable, it's practical, it's just brilliant. Then there's the Honda Civic, the car that made Honda a household name. From humble beginnings to Type R legend, it's a car that's captured the hearts of enthusiasts worldwide. And who could forget the Nissan Skyline GTR, Godzilla, the car that gave supercar manufacturers nightmares. It was fast, it was furious, and it showed the world what Japanese engineering was truly capable of. Section 5. JDM culture, when cars become a way of life. Now here's where things get really interesting. In Japan, cars aren't just a way to get from A to B, they're a way of life. JDM culture, they call it. Japanese domestic market. It's all about modifying cars, making them unique, and pushing them to the limit. Think drifting, think tuning, think neon lights and ludicrous exhausts. It's a bit bonkers, to be honest, but you've got to admire their passion. They don't just drive their cars, they live them. And this culture has spread worldwide. You can't go to a car meet without seeing a swarm of Supras, Skylines, and RX-7s. The Japanese have created a global community of car enthusiasts. And that's something special. Section 6. My love affair with Japanese metal. Now, I've driven my fair share of Japanese cars over the years. Some good, some bad, and some that were just plain mental. But there's one that stands out. The Honda NSX. The original one, mind you. It was a revelation. A Japanese supercar that could go toe-to-toe with the best from Italy and Germany. It was fast, it handled like a dream, and it was even reliable. Who would have thought?
It proved that the Japanese could do more than just build cheap and cheerful runabouts, they could build world-beating sports cars, and they haven't looked back since. Section 7, Green Machines pioneering hybrids and EVs. Now I know what you're thinking. Clarkson, you love your gas-guzzling supercars. What about the environment? Well, fear not, my eco-conscious friends, because the Japanese have got that covered too. They were the first to really embrace hybrid technology with the Toyota Prius. Sure, it wasn't the most exciting car in the world, but it was a game changer. It showed that you could have your cake and eat it too. Fuel efficiency and practicality in one package. And now, they're leading the charge in electric vehicles. The Nissan Leaf, for example, has been quietly changing the game for years. So, you see, the Japanese are still at the forefront of automotive innovation. They're always one step ahead. Section 8, Shifting Gears, the challenges ahead. Now it's not all sunshine and roses, the automotive industry is changing faster than ever. Electric vehicles, autonomous driving, ride-sharing, it's enough to make your head spin. And the Japanese, for all their brilliance, are facing some stiff competition. The Koreans are snapping at their heels, the Chinese are coming on strong, and the Europeans are still a force to be reckoned with. But you know what? I wouldn't bet against them. The Japanese have a knack for adapting and innovating. They've faced challenges before, and they've always come out on top. So, watch this space. Section 9. Conclusion. The future is Japanese, probably. So, there you have it, the story of how Japanese cars conquered the world. From humble beginnings to technological triumphs, they've done it all. And they're not done yet. They've given us some of the most iconic, innovative, and downright brilliant cars the world has ever seen. And for that, we salute them. So, the next time you see a Toyota Corolla or a Honda Civic, don't just dismiss them as boring everyday cars. Take a moment to appreciate the engineering excellence, the cultural significance, and the sheer brilliance of Japanese automobiles. Because let's face it, the future is Japanese. Probably.